Nap mai haba yo Akashvani Kohima. Hebak 8 kubu minute 30 banga ngoi ba mejami shanap ba Chennai phom kap chan chang chong pang ni ba. Sha chang tho o shungoi homai i kahan. Shongoi shung ni sha muk tho. Nagaland Governor homai, Nagaland Municipal Act ka Anti-Defection Law sha kung shi ba nying hu dike. Nagaland Legislative Assembly session nga ba bu monyik len 27 ni ya kahan ni ke. Hada MLA hada advisor Hekani Jakhalu i belai, Nagaland amai pau ma long ba tau shu hu ka Sustainable Development Goals si shai i dike. Lek ba sha chang tho. Nagaland Governor homai, Nagaland Municipal Act ka Anti-Defection Law sha kung shi ba pa nyu nang lak ka nying hu dike. Sha kung man, The Ordinance on Ground of Defection in Urban Local Bodies Ordinance 2024, number 2 of 2024 shai nyangai nyu ba Governor i mong ba lai 2005 ni tang dike. Haba sha kung ka ULB nang lak party hukai nyu ba lubu hukai chai dai ba shinyak disqualify gai de khan nyangai nyu ba ni ke. Nado i haba sha kung ai ma i belai ULB host nang lak uba shinyak i lau phe nying ka party membership kubu lak ta hen shang, nagai cha yai shi sha chang na shu i party sha kung ni ka le nai lubu party ka vote shu an shang, chungphung party kubu ka ti hen, shi chau party tan dai ba ka khep ba gai cha ma, haba ka party kubu nang lak na ka ti hen i ba ni ke. Hada nang lak disqualification gai han sha phan ULB chairman homai shu han sha kung homai wong shu ai ni ke. Nagaland Legislative Assembly session nga ba bu monyik len 27, 2024 ni ya kahan nyu ba tan hi dike. Assembly Secretariat kubu Secretary in charge Kurohitono Rio i sha yan pong belai, Nagaland Governor La Ganesan homai shang ya ai nyu ba Assembly session nga ba bu ya han shing gai shi monyik len 27 ni thom 9 kubu minute 30 tai shi Nagaland Legislative Assembly lai ba Assembly Hall lai thai han nyap ba tan hi dike. MLA hada Advisor Industries and Commerce Hekani Jakhalu homai i belai, Nagaland amai mong shang tau shu long ba hu ka Sustainable Development Goals, SDG haba hi shai i dike. Jakhalu homai department kubu shang ching the ka thung ba sha i belai, SDG la phan tok pa ka an shi an shing gai shi tau khei tuk kahan i dike. DC Conference Hall Chumukedima lai, len i ai thai dai ba sha thai Chumukedima District Planning and Development Board thai belai, Jakhalu homai um ba nang lak the ka mong nang thung ba ma chami, Chumukedima District she sha lai dai shi an mat ka me bu hada nang lak ba mong cham da tau shu the tuk kahan thung dike. Shamator Chessore a kubu lam gang ka yai mang tai mang tek ba haba tau ba wai aner ching tha shi ta gai nyu ba i dike. Official sha yan homai i belai, haba mang tai ba lam wai aner ching tha shi ta ok pia, MLA hada Advisor Youth Resources and Sports Keoshu Yimchunger hada Public Works Department ami shau bo homai tik ok bai shai i dike. Nado i wai aner ching council homai MLA hada Advisor Roads and Bridges kubu Executive Engineer hada SDO chungphung ka mong mai ba sha tan hi dike. Haba sha chang the News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima ko pang okhan. MLA hada District Planning and Development Board Wokha kubu Chairman YM Hanse homai mani Police Reserve TEF Wokha lai boxing shing Khelo India Center KIC lagai ap pa nyu dike. Kapchan ka Hanse homai State Sokali hada Youth Resource and Sports Department am ka long i mong mai ba sha tan hi dike. Haba center mai ba ba ka mu han hada tai dai shi an shing gai shi Hanse homai ok ba shik tha shi shau ba shu han la dike hada haba KIC center nyai nya nyai tai kahan mong lam nyu ba i dike. Nado i Wokha SP Aotula T Imchen homai district ka nyu ba boxing ka mong shu ba the he la the ka haba training ka um han thung ba shu dike. Hada haba boxing center lai coach J A Nike hada shang tha shi ka nyiha an ba ali hada paha an ba shat shai man shai nike. Supreme Court homai i belai NEET examination cha ya bia gong shong ba lap la phan ka phan da ya ba gai han gong bong shai i dike. Chief Justice of India D.Y. Chandrachud me da Supreme Court homai NEET undergraduate 2024 exam ni chu ya ba ka khuai petition puni tok ka shu ba haba ka gai yai mani pang dike. Mani Gonda District, Uttar Pradesh ai Chandigarh Dibrugarh a kabu express coaches 12 derail gai ba humai passengers 408 tike hate shinyak 2 okha ma ya ba nyu tike. Haba wung shi a train Chandigarh lai ba Dibrugarh Assam ai lai ba hebak ka Pikura shingai pong ba nyu tike. Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath hate Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma humai haba wung shi ka shibai keng ba shachang humai tan hi tike. Youth Resources and Sports Department humai Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana, PMKVY 4.0 scheme phang ka ang ka training course shuhan shayan pong tike. Hata haba scheme a Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, Government of India humai thaumai sponsored gai ba nike. Haba ka shanshi department humai mong shu ba shinyak the ka mobile phone hardware technician hata drone technician training 100 han shing gai shi nyok tike. Hata mobile phone hardware technician training a Dimapur lai, hata drone technician training a Kohima hata Dimapur lai ya ka han nike. Registration gai han shing gai shi website www.nagabot.net ka shuai register gai ok han, hata haba man shaba nyonyi len 10 cham, 2024 nyi to ka han nike. Shachang the to shi ka shau shung nyi shamuk cham nyok ai i nyi ba. Nagaland Governor humai Nagaland Municipal Act ka Anti-Defection Law shakung shi ba nying hu tike. Nagaland Legislative Assembly session nga ba bu monyek len 17 nyi ya ka han nike. Hata MLA hata advisor Hekani Jakhalu i balai Nagaland amai pau me long ba tau shu hu ka Sustainable Development Goals haba hi shai i tike. Akashvani Kohima ka bu shachang the haba i to nyi ba na to i. Mo nyu mo ka gi ai gan ba bu o pang han.